Malawi Today. Pungwepungwe ukuoneka kuti ukupitirira mchipani cha Malawi Congress Party pamene zokambirana za pa tsamba la mchezo la WhatsApp zaonesa kuti akuluakulu ena akusinthana mawu mwaukali. Tikulandireni kwina kulikonse kumene muli pa Malawi Lero. Nkhaniyi yazetsa mafunso ambiri pakati pa osatira chipani cha Malawi Congress komanso anthu osatira ndale mdziko muno. Pa akuluakulu omwe akutchulidwa mu uthengawu ndi mtsogoleri wa zipani zotsutsa mnyumba ya malamulo olemekezeka a Simplex Chithyola Banda komanso wachiwiri kwa mlembi wamkulu wa chipani cha Malawi Congress Party a Gerald Kazembe kuphatikizapo ena omwe mayina awo sakudziwika bwinobwino. Malinga ndi mauthenga amene akuyenda pa masamba a mchezo, akuonesa kusamvana pa mmene chipanichi chikuyendesera nkhani za mgwirizano ndi zipani zina komanso momwe atsogoleri ake akuyankhulira nkhani zofunika mu nthawi ino. A Kazembe kum'mawaku sadakane kapena kuvomera mwachindunji za mauthenga amene akuzungulira pa masamba a mchezo pa nkhaniyi koma angonena kuti nkhaniyi ndi yapachiweniweni ndipo sakuyenera sikuyenera kukambidwa malo a mchezo. Komabe mauthenga omwe akufalikira akuonesa ngati kuti a Kazembe akuloza chala a Chithyola Banda powanena kuti iwowa ndi amene akugawanisa chipani cha Malawi Congress Party. Ndithu mmenemo ndi mmene zikuyendera ku chipani cha Malawi Congress Party. Koma kumbali inanso, malinga ndi zomwe tapeza, ena mwa akuluakulu a mcp akuti sadakhale nawo pa zokambirana zina zofunika zomwe zinachitika posachedwapa mu zifukwa zawo. Zokambiranazo zinali zokhuza momwe a Chithyola ngati mkulu kapena kuti mtsogoleri wa mbali ya zipani zotsutsa akuyenera kupereka lipoti kapena kuti kupereka uthenga wawo wa chipani cha mcp kuyankhapo pa zomwe mtsogoleri wa dziko lino a Peter wa Mutharika anayankhula lachisanu lapitali pamene amatsegulira mwambo wa ku Parliament, mwambo umene aphungu akhale akukambirana zosiyanasiyana mnyumba ya malamulo imeneyi nde a Chithyola amayenera kuti akapereke apereke report kapena kuti ayankhepo ngati mkulu wa zipani zosutsa. Ena mkati mwa chipanichi akuti kusakhazikika kumeneku kungaononge chithunzithunzi cha Malawi Congress Party makamaka mu nthawi imene ndale zili pa chiindeinde mu nthawi imene dzikoli langoyamba kumene kusogoleredwa ndi boma la nyuwani. Iwo akuti pakufunika mgwirizano wolimba ndi kulankhulana momveka bwino kuti chipanichi chisagawanikane. Makamaka mneneri uyu wa chipani cha Malawi Congress Party nawonso a Jessie Kabwila anayankhulapo ananena kuti iwo padakali pano sangayankhepo za nkhani imeneyi makamaka ponena kuti zimenezi ndi za pa masamba a mchezo ndipo nkhani zimenezi sakuyenera kuziyankhiranso pompa koma pa ngati chipani akuyenera apeze njira zomveka bwino ndi zovomerezeka zothanirana ndi nkhani zimene zikuzungulira m'masamba a mchezo. Nde apa tingofuna kuti tikuoneseni zina mwa zomwe zikuyendayenda m'masamba a mchezo. Pa screen yanuyo mukutha kuona mauthenga amenewo amene atchuka akuyenda pa masamba a mchezo kuonesa akuluakulu amenewa akuponyerana mawu molusa kwambiri. Nde tione kuti akuti bwanji anthu amenewa, a Chithyola komanso a Gerald Kazembe. Sesa mu uthenga umene alemba a Gerald Kazembe mkatikatimo alemba kuti the truth reason why I'm not attending tomorrow's afternoon session sindingaombere m'manja Chithyola ine that's the truth nde kwinako amapitiriza koma message yo sinaoneke nde a Chithyola anawayankha amenewa a Gerald Kazembe kunena kuti you might have problems with me but I refuse to be dragged into this bwana Kazembe I'm also a human and I feel pain. You can do better than this. Let's respect one another. Politics comes and goes, but umunthu wathu tiziusunga, and nobody forces you to do things against your will. Mmenemo ndi mmene ayankhira a Chithyola Banda kuwayankha a Gerald Kazembe amene amanena kuti iwowa sakupita kukapezeka nawo ku parliament chifukwa sangakhale ndi kumaombera m'manja a Chithyola. Zimenezo sangapange ndipo ndi zachibwanabwana. Nde a Chithyola anawayankhanso a Gerald Kazembe kuti iwowa angokhala ndi vuto ndi a Chithyola, koma a Chithyola sangawasatizire zimene a Gerald Kazembe akupanga chifukwa iwowa nawonso ndi munthu ndiponso amamva kuwawa akamanenedwa. Nde akuti pakufunika kumalemekezana chifukwa ndale zimabwera ndi kupita, koma umunthu ndi umene umasala, nde choncho kumausunga umunthu ndithu. Mmenemo ndi mmene ayankhira a Chithyola. Koma akazembe sanalekeze pompo, nawonso anapitirira nkung'alula kunena kuti, "You authored that silly letter. You are only denying it now because it has leaked. That letter has your handwriting and lack of wisdom that defines you all over it. Sife mabulutu. If it pleases you, you can also strip me all the committee allocations as well. I don't care." Mmenemo ndi mmene ayiyankhira message tayiwerenga mbuyo ya Chithyola ija. Awayankha choncho kwa achithyola kuwayankha, ayankhidwa choncho achithyola ndi akazembe kunena kuti achithyola ndi amene analemba kalata yopusa imene ikuzungulira ija, ndipo iwowa angoonetseratu kuti achithyola alibe nzeru, nde akuyikana kalata imeneyi just because kuti kalata iyi yafala pena paliponse. Nde zimenezi ndi zimene zawapangisa kazembe kukwiya. Nde akupitiriranso kunena kuti iwowa si mabulutu, iwowa akuti si mbuli ayi, ndipo ngati achithyola ngati munthu mmodzi kapena kuti mkulu wa zipani zosusa ku Malawi Congress Party, ngati angakondweresedwe, athanso kuwachosa a Gerald Kazembe mu makomiti onse amene iwowa amapezekamo. Sakusamala china chilichonse pa zimenezi. Nkhani tu yavuta kwambiri, yachema kwambiri ku Malawi Congress Party kutengera ndi zimene zikuyenda m'masamba a mchezo. Pali mpungwepungwe, pali mkokemkoke kumeneku ku MCP, zinthu sizili bwino. Nde zimenezo ndi zimene zikuyenda kunjaku, koma anthu a Malawi Congress Party akunena kuti iyayi, akuluakulu, takhalirani pansi ndipo mukambirane chifukwa zimenezi sizikupereka picture yabwino. Pompano timakamba nkhani ya achina Ayuba James, nawo kumeneku kukokanakokana kunena kuti achakwera sakufunika kukhala pa udindo wa president, komanso akuyenera angopanga step down ngati mtsogoleri, asadikirenso convention. Nde nkhani zambiri zimenezo zimene zikuchitika ku Malawi Congress Party. Kuoneka kuti kwalowa mphepo yachabe kwambiri, mphepo yoyipa imene ingasokoneze zichitochito za chipani chimenechi. Nkhani zina ndi zimenezi. Nde anthu ena akufunsa kunena kuti, koma kodi amene akutulusa private information imeneyi ndi ndani? Nkhani zimenezi kumatuluka bwanji? Zimenenso zikungosonyeza zonena kuti kuchipaniku anthu sakufunirana zabwino, chifukwa ngati nkhani zakuchipinda zimenezi zikumatuluka panja poyera chonchi, pali anthu ena ake amene sakukondweresedwa ndi chipani chimenechi komanso akuluakulu ena a chipani cha Malawi Congress Party. Zimenezo ndi zimene zikuzungulira kunjaku. Ife timangofuna mudziwe komanso tikuoneseni zimene zikuchitika kunjaku. Ife chimene tingangokupemphani ndi chonena kuti ngati mwasangalasidwa, tangopangani subscribe. Kwa amene simunapange subscribe, tapangani like, tapangani comment, tapangani share kuti zambiri zimene timaponya pamalo pano zimakuphonyeni. Kufikira nthawi ina, tikumanenso mu video yosatira. Zikomo.